Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Nelitum Karbi Anglong Live pen irui pen ephong jasemet kethek kere, jasemet lo kecharli ahin punon, artist atum aphan punon, lamarjan along cheparjan abangphu bangphi atum aphan punon. Nelitum la irui pen ephong alanglitum akai lamu thek pen Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nelitum paklang aphan bor-i ponbomlo. Studio along apor do pulote alangtum aphan studio along chophapo, kalite alanglitum hem sitame humripo. Non nelitum Karbi Anglong Live pen karjap abangke cameraman Rajesh Teron lapen neli Bikram Teron, nelitum dak kevang abangke Police Reserve si pulo, la Police Reserve along ilitum kachinghon nang-ingjir alangli penang an album along sitame shooting dun abangphi lo, alangli sitame ove kimi pen ke lamarjan along alangli sitame cheparjan ver abangphi lo, lapen alangli ke social activist, lapen alangli ke kethek ason do, multi talented, alangli ke cake ta selam thek, birthday cake pen chenglok, adam asar cake pen chenglok, penang an alangli decoration pen chenglok, alangli ke artistic ta artistic o, lasi alangliphan alangli akai lamu thek pen, aphrangsi nangliphan Karbi Anglong Live kelang arat ahin pen nangliphan pini nelitum Karbi Anglong Live aphan apor nangchipidun thek pen nangliphan suri suri kardom pajirlo. Penap neli alangliphan birta enlo, phone by telephone pen sitame alangli cake kaselam order dopik pusi nangpu, athema non ke December ta nanglelo, Christmas ta nanglelo, lapen ke 1st January ta nang, ningkan kimi nanglelo pulote cake ke order ke kenangsotlo. Lasi cake order do, lasi alangli apor koson bone pu, amatsi ako puthot alangliphan birta en ahut aphansi va-iknoi pu amatsi non nelitum arni kangsam apor si alangli hem an nanghumrilo. Lasi alangliphan choro parlo, nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan, lapen nelitum Karbi Anglong Live News Channel aphan nangli apor nangchipidun. Aphrangsi nangliphan nangli le intro chipi-iknoi. Oh, kardom. Neli men ke Anima Rongpipi. Lapen neli ke dak bihek pen ta Diphu rongsopi si do-iklo. Lapen neli arta ke 25 years. Lapen neli ke nonsi fifth sem along angdeng an kene charlidunbomlang. Lapen neli asapso lapu la charliponbomlo, lapen kecharli logot neli la kosonlo, asapso hurumuru, asapso small business lahai ta klembom, like nangli pom pen ningje-ikbom, cake business tangho, lapen as neli do dukan asoso lahai do, ni la-an the-o-e he ta aso pini asoso dukan so. That's all. Ante nangli bihek pen nanglitum arong binong lapen nangli sarpi sarbura amen lapen nangli school aphuthak than tha. Nepei nepo amen ke, nepei amen ke Anjali Katharpi pu, lapen nelipo amen ke Sikon Rongpi pu, lapen neli parents atum ke latum abang ke West pen he, West, la Dongkamukam, lapu aside nat pen. Lapen neli abang ke hadak nemahang thek seta neliphan dak mane bihek thek pensi nangvandet amat, kong-er ahut pen nangvandet amat neli abang ke dak asor pu chipu nangkokpo he, dak si kethe keding minak amat he. School ke nana pen? School ke ne KV pen, dak KV Diphu pen. Dak pen. Kendriya Vidyalaya. And then matriculation ke nana pen? Matriculation ta ladak pen lo. Dak pen. Ne dak, I studied here from, like, class 1 to till class 10. Ne after class 10 ke ne dak Govt College si dunlo he, 11, 12. Yeah. Oh. Lapen pini ke neli graduate et nangpo, seta neli mane la corona aphrang alam lo he, la neli aviation charli aphan ningkan hini damjui jalo Guwahati he. Oh. Amat la corona nangchaklok amat neli kosonson pen ne siksak-olo he neli. Amat ako hem dak Diphu chevang nangjuilo. Lapen ako neli jo chedamthu thedetlo lam neli abang ke. Oh, mane ini ke damthu nei pulote damthu thedetlo, non corona amat lahai cake lahai business si start rong neli abang ke. Lapulo lasi sakuri job longle tik abang ke neli abang ke lapusi choklem ponbom. Pute non nangli halaso jongsi corona ave, jongsi continue puson te nangli ke angsong kangjar lok pu bo? Kangjar lok pu abang chinine seta neli halaso charlidunbomlo he. Angdeng mane pini ke abang lahai charliledet course en-edet ta abang adhok atum ke thek-o atum ke abang direct interview pidampo longlok titi. Oh, lason longlok titi atum ta do. Oh. But neli abang ke asapso kosonlo po confident ni methang hedi. Oh. Confident la chepaborhai aphan neli abang ke course abang he endun jalo. Oh. Amat dak hostel si do neli, dak DBI pupo Kharguli hedi, hadak si do dam. Amat non abang ke ako neli dak Diphu mane kosonlo chevangthujuilo, corona pini ma hedi chaklok amat non abang chedamthu thedetlo he. Ante nangli la college life ahut nangli football pathu ma, mane school life pen lo nangli football pathu aning hangpik pusi nelitum arjulong, lasi labangso aphuthak. Athema nangli mohor sitame nelitum la CM Gold Cup along sitame nangli mohor theklong. Lapen non la ASPL non league, Assam State Premier League along sitame nangli mohor abang bahari signboard along tarang boarding along theklong. Lasi nangli football sitame pathu aning hang-o pu. Lasi koson pensi nangli football abang start lo? Neli kepathu abang ke ning hang-o he, seta neli ke la-an expert o pu neli methang chipupe, but like I love to play football. Okay. Kalanglo. Neli ke kechengsi ke na kosonlo po, lata corona aphrang lo. Cheng, halaso ahut pathu pen dunlo, amat neli stop chek la Guwahati damjuilo mati. Okay. Amat aphi ako neli dak Diphu chevang-et abang neli dak kechengsi kejoin dun ke la KASA hedi, FCC he, ladak la Horen sir. Oh, Horen sir si, coach mati. Oh, alang coach alangli alongsi charlidun-ik chenglo neli. Mane pudam, mane charlidun-ik cheng pu melo la coach, mane pura coaching center charlidun cheng pu abang ke hadak helo. Lapen ladak det pen neli dak Hills United pu do. Ladak ala nelitum coach amen pini Roton Teron pu bon amen ing. Lason, lasonsi kini la amen, mane keson ne hangjam ma hedi neli la-an chini-o pameka kedo la amen. Alangli pen ta neli mane charlidun-ikpiklo, lahai football skills pipine. Seta non malom mai practice avedet ajoine neli asapso weak chet lo he. Ahut dak pen damdam non malom adaprang morning practice. Ante la extra curriculum ke, like, you love to play football. Yes. Regarding football ke which, kosonlo pipi apart lo nangli ning hang jasemet sports anat? Sports anat ke neli football anat lalo, football anat ning dokpik. Neli ke sports ko-an ma kopi sports ma kethek aling pathu-ik lapji pu, thek an ko-an ma pathu-ik lapji pu. Seta mane kosonlo chances longdedetlo di non, like, even in football along ta lo, mane ladak ke trial pidunji pu ta kosonlo 16, 17 years pen lahai along mane arta kekom kinitum he aphansi keponpon mati di. Non abang ke neli ke arta ta parik phlotlo, trials lahai ta ya ta pidun longlo. Halaso ahut mane neli 16, 17 ahut abang ke opportunity longdedetlo he. Lapen halaso ahut ke dak Diphu along abang ke football lahai arloso women football atum la-an chethangthelang. Non abang ke dolo mene he, non abang ke dolo ako pudam mate non la KASA lo tangho Hills lo, konana ne do clubs, club amen dopik an non konana club pene non lapen West nathu la Dongka along ta dolo mati hadak ta he. Ante arloso la model along sitame nangliphan penang an ket ramp walk along sitame nangliphan penang nangtheklong. Lasi halaso career nangli all rounder kipu parlam li, nangli modeling along sitame nangliphan nangtheklong, football along punon. Na modeling career abang kosonlo nangli matha sute? Modeling career abang ke neli abang ke ini ke exactly modeling ahin abang ke kali he, athema neli catwalk ahin asapso weak chet la abang ke pene ing. But like, ne acting ahin ne ning dok-o. Okay. Neli a chances long pulote klemdundun, neliphan nanghang aling ta ne klemdundun. Seta non malom abang la asapso neli busy-o ajoine lahai ahin apor chipi-o longledetlo. La acting anat pensi nangliphan ke nangchethanglo, jasemet Anima Rongpipi pulote nangliphan nangli hala bang bang ke pupu chakra pute pupu. La ilitum kachinghon nei, ning chethe nei, KCS amei phu Chandra Singh Kro alangli si ketok alunjir. Koson abang de alunjir ta? Acha neli ningjedetpo he, la pini koson mai ho. Neli album lalo, neli album keklem cheng ta la Jibon Teron hedi, alangli pensi neli chance long paphrang chenglo lapen nangli non la pubom, Aphrang Phrang Alam. Oh, Aphrang Phrang Alam. Koson, lun-ik tha nangli? Neli to, ni semi bor-i tha, hoi. To, bor-i tha. Neli bor-ipo he. Aphrang phrang alam ne chimatha dam kaike ne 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 na na. Oh, lason lo, lason lo. Neli tengne thudik dalo. Lason lunjir neli ta karjulong cheng amat. Lagi Jibon, Jibon. Neli ning ta run hup ateng lo, ta monit akai lason ta chetongtong. Lasi neli interview ke-en ahut ta alangli Sir Chandra Singh Kro alangli sitame alangli akai alam nangchethanlo. Lapen labangso alun alangli ketok chenglo pu. Sitame nangli chematha ma, la-an inut, la-an kethe keding, kethe kere abangphu si labangso alunjir ketok, labangso alunjir ketok along, labangso a-video keselam along nangli sitame as an artist, actress hadak cheparjandun along ke koson nangli kopai kethe pitong nangli chematha ma? Lalo, neli ako non pate si ningje thu-ik detpo, neli la album keklem cheng, lake neliphan chance nangkepi cheng ke lake Jibon Teron sir, alangtum Longjon Cine Production pen. Non laso neliphan chances nangkepi, alangli ajoine si neli laso album ta klempon-ik longlo, lasi neli choro-ikji alangliphan. Thank you, Jibon Teron sir. Alangli non malom busy chet ajok alangli ta klem-o longle bon lahai ahin nat a-chance, akam mane apor chipi-o longledet pu neli arjulong. Seta alangli ako chengthu-ikji pu neli arjulong, lasi neli abangke ningthelo ako mo iphrang jongsi alangli ako chances nangpi pute non ason ili lahai opportunity longdun pute neli klemdun-ikvekji. Kopipi album lo nangli shooting longtang? Amen nangthan-ik tha. Amen abang ke neli chitini ik hoilo, ajir ding-o lo mat. Ding-o lo. Te kosonlo nangli lam arjan a-career ke koson pen start lo nangli dak college dunbom tong? College lata after corona lo, neli Guwahati pen vang-et aphi si everything mane start lo. Oh, dak si start lo. Ladak si start lo neli. Laso aphrang ta neli acting hai nening dok sita mane main ke actually neli acting career along kelut ke lake neli kekan. Kekan pen nening kedok, ne school ahut ta kandunpik, participate kori dunpik an. Nani program ta nani pini pena pulote kandunpik. Lapen la corona pen vang-et aphi neli Jibon sir neliphan kosonne abang kekan lahai nang nani nangtheklonglo mene. Amat lasi neliphan chances nangkepilo dak. Neli chematha ma, nangli Guwahati rongsopi la-an opportunity kedo, hadak nangli civil aviation nangli charlibom, lapen ason ason nangli hadak ke job opportunities punon, private job punon, lapen charli ahin punon, Guwahati rongsopi ke, anuttin North East atum ke Guwahati alongsi isi hadak ke hub center asonlo. Lasi haladak pen nangli dak rong chevangji pen nangli chematha ma nangli turning point? Ma nangli dak vang pensi nangli ning kedome mate nangli keklem kedam kadokave dak hem pensi nangli establish pon ingtung tong? Kalanglo, neli aphrang ladak, ladak hem kedo ahut abang ke mane Guwahati damde aphrang abang ke neli abang mathatha, asni neta bang atum bang bang tong ason akehelo le charlidun long asonte. Lason son neli parents neliphan akehelo nangpacharli asonte pu neli nening matha-o lahai, lasi dam ta damjui anlo ne dak Guwahati dak charli damlo. Sita like ne aphi realize chikurilo he, dak corona aphi dak hem chevang-et aphi neli abang mane dak hem along mane kosonlo panangthan dak mane hem along chedo memu. Neli abang ke hem along chedo memu ladak asapso hadak ke non neli dampo mane nani part time lahai kori ta mane kosto mane hedi sungpik. Lasi. Nangli kai along, nangli ma aphansi nangliphan nong nangli pini monit nangmanlo pulote nangli kai life ke up down do. Anuttin ta kesung keboi do, ingsu arhang, kepho tovar ta dolo. Laso angbong pen nangliphan inspiration lo, nangliphan kaiketa support, nangli up and down ahut ta nangliphan kaiketa nangkarjapdun. Lason abangphu bangphi amen nangli, nelitum Karbi Anglong Live athengno nangli ning aklong pen choro kangtung doji ma? Neliphan support ke mane kaiketa neli along nangdodun, neli dungsi nangdodunver, neliphan nang support ver abang ke lake la nepei han, nepei lo. Mane, oh, nepei amen. Oh, nepei amen ke Angelika Tharpi pu. Acha. Mane nelipei kaiketa nephan, mane neli chokchedet pusita nepei nephan nangbujaipo, nangparepo, lason pensi neliphan mane nang support dun-o ja. Ahok lo, epei kanghon, epei amen, amen ta pirthe ta kejumenei, amen ke mother lo, pei lo, ma lo, lahelo kejumenei lo lasi. Ahok lo, nang, you are the luckiest person that your mom is supporting you in every side, in every up and down in your life. Lasi, nelitum Karbi Anglong Live pen sami nanglipei aphan nelitum sami akero pajirlo. Lasi, penang an apor dolo, lasi wind up nang, lasi wind up aphrang aphrang nangli favorite actor, especially in Karbi Anglong. Karbi film along favorite actor. Aban la favorite, favorite actor ke non ko ke neli mane acting keme, mane lason, kosonlo po acting kemenei mane sita improve olo puja hedi. Okay. Neli ik Bijoy hansi theklong, Bijoy Lekthe. Okay. Alangli acting neli nening do lapen, yes, inut non one more person ne amen ningjedetpo lake pini Bikha Mahajon puta ningje ghor kadokave ta. Oh, alangli men ke Dilip Bey pu. Ante actress angbong ke? Actress angbong ke Hewali. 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 Okay, so, thank you. Anuttin ta Hewali aphan aning dok. Oh. Lapen ako singer angbong ke? Aban akimi na, so-arlo singer. Female. So-arlo singer ke ekdom aban pen non anta mane chethangklong lake Rubina Kropi, lake nepinu lo. Alangli asi jumepik lapen alangli famous ta famous. Neli ta favorite lo alangli. Neli ta bihek pen, bihek pu nangkoklo, ne ha movement kecheng pen atum ta arta bihek hak lang. Ha sot pen sitame alangli alun arjur dunlong long si alangliphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen choro parlo. Ta pinso ahin pen ma aphan lo playback singer? Pinso ahin pen abang ke, hala kosonlo po, Amen hode chitini thubo, I'm really sorry. La pini Sanjoy Terang la aphrang shooting yo laso alun ase. Raju Rongphar ma? Alangli sita Jumisen sita aro non ino dolang. Oh, yes, yes, yes. Lapen non kachethang abang ke la Sonjit Ronghang pu alangli sita mesen. La, la. Ove Kimi pen. Ove Kimi pen. Ante politics ta damtha. Te politics angbong ase komatlo, mane best political, mane kepathu thek mate abarim non Ove Kimi non, ma aphan lo nangli si political leader si mesen nangthek theklong? Neli actually la-an idea ave politics ahin at ke, athema involve dundedet mati di. Oh. But neli ke achar si dodo he politics ahin pen, athema neli ke politics thekthe, kosonne, kosonne thang thekdunde, but neli non thekpon long-ikbom ke ne development kevang ke la Tuliram sir ajoine lason pu meme lo, neli ne, ili ke chinine de, exactly ke ing. Athema, nangli ning aklong alam. Oh. Athema neli Guwahati 2 years dodamlo, laso pen dak bang er aphi dak mane develop o ason ketheklong hedi. Non pipine jo la vangbom, lahai. Ante penang an apor dolo lasi la jutje phrang phrang nangli ahin pen pi message lo piji Ove Kimi atum aphan? Neli Ove Kimi atum aphan message piji ke lahenlo je, like, lifelong ketia ta give up nangne, like, you should never give up. Ili ahut pen to tangka ke kenangsot lo, ahut pen mane avedetji mene ili rideng tangka, lapen ahut pen kedo-i mene sita ili lapusi dambom nang life ke, ketia ta give up nangne lalo. Lapen mo ini si mo success et aphi ingpar ke mo halaso ahut abang si hedi, la chepaduk, lahai keklem apot mo halaso ahut abang si mane ale, oh, amo chelong pulote mo halaso ahut abang si ining karong hedi. Non mane ne la-an success o ne methang chipupe he. But like ne sika isi hini ne methang choklem pensi ne kelong-i mate apoisa pensi neli kadokave aphan sitame ne pai aphan ahut pen gift pipo. Mane ne family member, ne friend atum aphan kadokave aphan ta ne lasonsi, mane lasonsi ne suli-ibom. Non lom abang ke hedi ne parents atum pen chehang jokphlot lo mati jat noi. Oh, lalo. Sika isi hini pusita. Lasi methang cheklem ponbom asonthot ining karong ke nohok ta kave. So you, like, you should never give up. Lalo ahok lo alangli nelitum Karbi Anglong Live pen alangli akai lamu thihek pen pini alangli pen chingki chethan padolonglo pen nelitum alangliphan choro pajirlo. Lapen alangli akai ansose phumen phulok achethe padinglo lang, lapen alanglitum ahemtun, Rongpi hem ahemtun do-an sitame alanglitum kaiketa rengdok rengni, bari bithung punon, soksang punon, inglong arit punon, alanglitum choklem chodam amo do-an sitame kaiketa rengdok rengni dolongverji, ma cholongverji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame rat amahir pajirsi pini labangso lamthe isi ajaimek abang ke Lansing Tong. Kotang nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chipi nang. Kardom. Kardom.